Herkese merhabalar. Magazin Haber kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım başarılı oyuncumuz Erkan, Meriç ve yeni partneri Yagmur Yuksel'den olacak. Yeni bir diziyle ekranlara gelen ikili herkes tarafından çok beğenildi. Tarihi film olan Vefa Sultan filminin başrolüne çekilen çiftler yakında TRT ekranlarında görüntülenecek. Güzel görüntüleri izlemek için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.